ทีนี้ผลการวิจัยของเราก็พบว่าเราอยากจะเริ่มต้นจากคำถามง่ายๆก่อนว่าความคุ้นเคยของตัวนักศึกษาเองต่ออาเซียนมีมากหรือน้อยแค่ไหนการตอบนะคะก็เวียดนามและลาวบอกว่ามีความรู้สึกความคุ้นเคยก็น่าจะตอบได้ดีนะคะแล้วก็ในกลุ่มประเทศที่บอกว่าไม่ค่อยคุ้นเคยกับอาเซียนในที่นี้มีบรูไนสิงคโปร์และพม่าทีนี้เราก็มาถามวัดลึกขึ้นว่าพอคุ้นเคยแล้วเรามีลักษณะแบบสอบถามที่ถามไป3ข้อแรกเราก็จะให้ดูรูปแผนที่แบบนี้โดยที่มี A B C D ต่อมาจากประเทศที่เป็นสมาชิกอาเซียนแล้วให้เขาตอบว่าชื่อประเทศไหนบ้างนะคะแล้วก็เราก็จะมีลักษณะมีธงให้เขาดูว่าธงอันไหนคือธงของอาเซียนสุดท้ายเราถามคำถามว่าปีที่ให้กำเนิดอาเซียนนี่คือปีไหนทีนี้เด็กนักศึกษาก็ทำมาได้อย่างดีนะคะส่วนใหญ่ก็ตอบได้อย่างน้อยตอบถูก9 จาก 10แล้วก็ในเรื่องของการดูถึงว่าประเทศเพื่อนบ้านเป็นยังไงในแผนที่ก็สามารถ identify ได้ถูกถึง7ประเทศด้วยกันส่วนพอเรื่องของธงที่สามารถจะบอกว่าเป็นธงของอาเซียนเองเนี่ย 75% เท่านั้นที่ตอบถูกมาแล้วก็ประเทศที่ตอบถูกตามลำดับนะคะในกรณีนี้ถ้าเราดูของกัมพูชา 63% ประเทศไทย 38% ฟิลิปปินส์ 36%มีคนถามว่าจุลนีอยู่จุฬาทำไมประเทศไทย 38 ล่ะ นะคะในกรณีนี้เวลาเราทำเซอร์เวย์แบบสอบถามแล้วก็ถามนิสิตที่หลากหลายคณะนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะขอให้อาจารย์เอริกพูดนิดนึงของเรื่องของพม่าที่น่าสนใจระบบการเรียนรู้ความรู้ของเราถ้าเกิดเรามองย้อนกลับไปเนี่ยเรื่องสังคมศาสตร์โดยเฉพาะเรื่องของประเทศบ้านลักษณะของการระบายสีเพื่อนบ้านนะคะไม่รู้ว่าใครเกิดทันยุคนี้หรือเปล่าต้องบอกว่าระบายสีขอบเขตนี้สีหนึ่งก็จะไปช่วยในการจำทีนี้พอปีเกิดของอาเซียนแล้วเริ่มไม่มีบทเรียนนี้ละในระดับมหาวิทยาลัยเพราะนั้นสถิติและการเรียนการสอนของแต่ละประเทศก็จะเป็นตัวกระตุ้นให้ระดับความรู้แตกต่างกันอย่างกรณีของตัวดิฉันเองที่เข้าไปเก็บข้อมูลของลาวและเวียดนามในสมัยนั้นเนี่ยเขามีทุกที่เลยธงนะคะใบประกาศแล้วก็ธงของเขาในความเป็นอาเซียนในที่นี้ก็จะมีสัญลักษณ์มีปีคือเขาพร้อมมากในปีที่เราไปเก็บคำถามแม้กระทั่งเดินบนท้องถนนก็จะเห็นลักษณะสิ่งเหล่านี้ออกนอกเรื่องมานิดนึง ก็คือ 50% เท่านั้นที่จะบอกได้ว่าปีที่ให้กำเนิดองค์กรอาเซียนคือปี 1967 นะคะแล้วก็คนประเทศที่ตอบถูกมากที่สุดก็คือลาวเวียดนามอินโดนีเซียประเทศที่มักจะตอบคำถามนี้ไม่ได้คือประเทศไทยและก็พม่า Right, so the third thing that we were interested in then was the orientation that students have towards ASEAN. So this means really the orientation that they have toward the region, but also kind of within the region. Where is their attention oriented to? What countries do they think of as most important to them? And sort of where do they think of in terms of another thing was that I'll show in the next slide, we talked about or asked them about where would they imagine that they would want to travel to for tourism, or where would they want to possibly work? So the most salient countries, first of all, we used a measure, I won't go into all the details, but it's basically a measure to measure how salient countries are to people culturally or cognitively. That is, what countries most readily come to mind for them when thinking about ASEAN countries. And in general, across all of the students, the most salient countries were Thailand and Malaysia. In terms of the most familiar, we asked them to list 3 countries that they feel most familiar with, and across the whole region, the most familiar were Thailand and Singapore.
but there was substantial sub-regional difference. Now, there's a tradition that, if you think about Southeast Asia and the 10 countries of ASEAN, they're often commonly divided into the mainland countries and the maritime countries, right? Which the mainland being Thailand, Laos, Cambodia, Vietnam, Myanmar, and then the maritime, some kind called island, Southeast Asia, is Malaysia, Indonesia, Singapore, Philippines, and Brunei. And there was a division of those. Within those sub-regions, the students from the mainland countries had a stronger salience for and somewhat familiarity with the mainland countries, and similarly the maritime countries had a stronger salience and familiarity with the mainland countries. Although this didn't hold entirely, in that there were certain, for example, certain countries outside of the sub-region that were highly salient or familiar. For example, the students from the mainland countries still found Malaysia and Singapore to be quite familiar and salient in their minds, right? And also within the maritime countries, Thailand had quite a strong salience for students from Brunei, Philippines, Indonesia, and so forth, right? But there was that kind of sub-regional familiarity and salience and orientation that students had. Okay, another way of thinking about orientation, if they imagine themselves, I mean, these are students, so we ask them, if they could travel to one ASEAN country, or if they could work in one ASEAN country, what would it be? And the rankings came up in terms of just traveling, just asking them which country would they like to travel to. This was interestingly, well, both cases were interestingly very consistent across all of the region. And in terms of travel, the number one country would be Singapore, followed by Thailand, Malaysia, and then Vietnam. In terms of working, again, Singapore was the first, and then secondly, in different order of ranking, different countries, Malaysia, Brunei, or Thailand, right? So one of the things that we found interesting about this, I mean, I found it interesting to think about this, was that in terms of the students' desires to travel, if you look at, say, Western tourists, right, or Western travelers, they often are interested in traveling to the places that they see as the most kind of exotic places in Southeast Asia, like Cambodia to see Angkor Wat, or going to Indonesia to see Borobudur, to see other cultural sites. Whereas the students here, and this doesn't surprise me, but I think it confirms something, is that the students here, they want to go to the modern countries, right? They want to go to the most modern, most sort of futuristic, I don't know, whatever you call it, places, right? They don't want to necessarily go see like old ruins and stuff like that, right? Unfortunately, maybe, but that's the perception, right? So Singapore, Thailand, Malaysia. In terms of work, again, this is quite understandable, but Singapore, not only was Singapore first, but Singapore tended to be first by a long shot. I mean, this sort of Singapore being a center to go and work, what really came across in the survey, right? And the other countries, I mean, people did say Malaysia, Brunei, Thailand, sometimes Vietnam, but quite kind of distant second, right? And then finally, we asked them about were they simply asked, are you interested in learning more about other ASEAN countries? And again, Laos, Cambodia, Vietnam, they came out, along with the Philippines, and came out as the ones that were really most strongly interested in learning about other ASEAN countries. And again, that sort of ASEAN skepticism came out, and a lot of, not all students, but a lot of students in Myanmar said, not really interested, right? There's a sort of isolationism at work there. Again, remember, this is 2007. I think it'll be interesting to do it now and to see if these perceptions have changed, particularly in Myanmar.นะคะในเรื่องของการดูทิศทางแนวโน้มของความรู้สึกของนักศึกษานะคะที่มีต่อภูมิภาคและประเทศเพื่อนบ้านในกรณีนี้ประเทศที่โดดเด่นที่สุดในสายตาของเขาก็คือประเทศไทยและมาเลเซียนะคะแล้วก็ประเทศที่นักศึกษาทั้ง10ประเทศตอบมามากที่สุดว่าคุ้นเคยก็ประเทศไทยอีกกับสิงคโปร์นะคะในลักษณะของเวลาเราถามเพิ่มเติมมากขึ้นว่า
ความคุ้นเคยนั้นเนี่ยมักจะคุ้นเคยกับกลุ่มประเทศไหนมากกว่ากันการตอบของเด็กแน่นอนเลยก็ต้องถ้าเกิดเขาเป็นกลุ่มประเทศที่เป็นประเทศอยู่บนแผ่นดินใหญ่เขาก็จะคุ้นเคยกับกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านแผ่นดินใหญ่ด้วยกันหากเขาเป็นกลุ่มประเทศที่เป็นลักษณะประเทศที่อยู่ในเกาะหรือประเทศที่มีพื้นที่ติดน้ำทะเลนะคะเขาก็จะมักจะคุ้นเคยกับประเทศที่มีลักษณะเดียวกันกับเขาอย่างไรก็ตามในคำตอบเราก็ได้ค้นพบว่ามันยังมี2ประเทศที่ขึ้นมาในลักษณะของการตอบของเด็กยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นเด็กที่อยู่ในประเทศที่อยู่ในแผ่นดินใหญ่หรือ mainland nation นะคะบางครั้งเขาก็ตอบว่าเขามีความคุ้นเคยกับประเทศ islanders อย่างเช่นสิงคโปร์เป็นต้นนะคะหรือมาเลย์ในกรณีนี้เช่นเดียวกันในกลุ่มประเทศที่มีพื้นที่ที่ติดทะเลนะคะเขาก็บอกว่าถ้าเกิดต้องให้ดูกลุ่มประเทศที่อยู่บนแผ่นดินใหญ่จริงเขาคุ้นเคยกับประเทศไทยมากที่สุดเวลาเราถามต่อว่าในกรณีของการเลือกไปท่องเที่ยวทัศนศึกษานะคะในกรณีนี้เขาอยากไปประเทศไหนมากที่สุดลำดับแรกก็คือสิงคโปร์ที่คนตอบอันดับที่2ก็ประเทศไทยที่3มาเลเซีย4เวียดนามพอเราถามอีกว่าในอนาคตถ้าจะต้องเลือกว่าทำงานในประเทศไหนได้เขาจะทำงานที่ประเทศไหนบ้างนะคะในกรณีนี้เขาก็จะบอกว่าอันดับ1มานำลิ้วห่างจากอันดับ2เยอะมากก็คือสิงคโปร์ชนะขาดลอยเลยนะคะแล้วก็พอเสร็จแล้วก็มีมาเลเซียบรูไนแล้วก็ประเทศไทยพอเราถามเพิ่มเติมอีกว่าเขาสนใจที่จะได้รับความรู้เกี่ยวกับประเทศในเรื่องของอาเซียนประเทศที่เป็นสมาชิกอาเซียนไหม90%บอกว่าสนใจที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะโดยประเทศที่บอกได้นักศึกษาในประเทศที่บอกว่ามีความสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยคือประเทศลาวกัมพูชาเวียดนามและฟิลิปปินส์แล้วก็นักศึกษาในประเทศพม่าในช่วงเวลาที่เราเก็บเนี่ยความสนใจที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนอยู่ในระดับต่ำสุดค่ะ Right. The next point then is the sources of information, the question, where are they getting their perceptions and ideas about ASEAN? And here we, pretty simply, we just asked them, we gave them a list of possible sources and asked them to circle all the ones where they felt they got information from. The primary sources of information, according to the students, are from television, schools, newspapers, and books. Secondary sources, not quite as important, but also listed as important, would be internet and radio. And then sports, so things like the ASEAN Games, right? Southeast Asian, the SEA Games, advertising, friends. And then the least important were family, travel, movies, and music. Then in terms of the trends in these and to think about these media, one thing to point out is that the internet, according to the students, is not so important as what we think of now as more traditional sources of information, such as television, newspapers, and certainly they're learning a lot from schools. And also when they say books, what I imagine what they mean is school books, right? Probably not novels, right? So that's a kind of caution that I have in a way, because a lot of people nowadays, they just say, internet, social media, just do things there, advertise there just because it's trendy, right? But it's not necessarily where people are really getting their knowledge from, especially at least about something like ASEAN, right? Another thing about the internet in terms of the distribution of the responses, clearly there was a linguistic bias in terms of the internet as a source of information. It was mainly in the countries it wasn't a wealth issue, it was more of a language issue. The countries that use English more, like the Philippines, Singapore, maybe Malaysia, or Malaysia and Indonesia, which use Roman script, so it's quite easy for them to use the internet.
those were the countries where the internet was more important. In countries like Laos and Cambodia and others where the script and also the language is not so common was less important. And I think that that's a language issue as much as a wealth issue, right? Because and Thailand also, especially again, things keep changing and developing, but there was certainly a period at which you could get lots of stuff on the internet in English, but not so much in other non-English or non-English script languages. There was also some really clear indications that the media environment in different countries is different. You know, there's not a one-size-fit-all answer to how do people get information. For example, in Cambodia, radio was seen as very important in terms of a way to get information. In other places, also in Vietnam and Laos, but in other places, hardly came up at all as a place where people get information. This one. Oh, okay. No. ถ้าเรามาดูถึงแหล่งที่ให้ข้อมูลความรู้เรื่องอาเซียนนะคะในอันดับที่1เลยในสมัย7ปีที่แล้วแน่นอนต้องเป็นเรื่องของโทรทัศน์นะคะรายการโทรทัศน์หรือแบบเรียนหนังสือเรียนหนังสือพิมพ์นะคะแล้วก็หนังสือในอันดับที่2จะเป็นอินเทอร์เน็ตและวิทยุแล้วก็ยังมีแหล่งข้อมูลอื่นๆอีกที่เราค้นพบยกตัวอย่างเช่นกีฬาซีเกมนะคะหรือว่าการโฆษณาที่มาตามโฆษณาการมีเพื่อนในต่างประเทศนะคะลักษณะของแหล่งข้อมูลที่ไม่ได้ให้ข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับภูมิภาคเยอะกลับกลายเป็นแหล่งของความรู้ที่มาจากผู้ปกครองนะคะความรู้ที่ได้รับจากการท่องเที่ยวไปประเทศอื่นได้รับจากการชมภาพยนตร์หรือว่าฟังเพลงในกรณีสุดท้ายก็คือการได้ไปทำงานในประเทศอื่นในกรณีนี้7ปีที่แล้วอินเทอร์เน็ตหรือโซเชียลมีเดียทั้งหลายก็คงจะไม่ได้รับความนิยมเหมือนในปัจจุบันดังนั้นจึงอยู่ในระดับที่2นะคะอันดับที่2อันดับแรกเราก็ยังคงเป็นเรื่องของแหล่งข้อมูลที่ได้รับจากโทรทัศน์รายการทีวีแล้วก็หนังสือพิมพ์ทีนี้ในส่วนของอินเทอร์เน็ตถ้าเรามาดูว่าประเทศที่ตอบว่าได้ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยแล้วมาดูจัดแจงความถี่เราจะเห็นได้ว่าประเทศที่ใช้ตัวพิมพ์บนแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดที่เป็นภาษาอังกฤษเป็นประเทศที่บอกว่าได้รับข้อมูลนี้จากอินเทอร์เน็ตมากกว่าประเทศที่มีแป้นพิมพ์เป็นภาษาอื่นแล้วก็โดยเฉพาะของประเทศไทยตัวแป้นพิมพ์ก็เป็นอักษรไทยใช่ไหมคะดังนั้นในข้อนี้ก็คือเราใน7ปีที่แล้วเด็กจะตอบอินเทอร์เน็ตน้อยมากเด็กไทยในกรณีที่เราพูดถึงแหล่งข้อมูลเราก็ยังเห็นความแตกต่างของแหล่งต่างๆอีกเช่นในประเทศกัมพูชาเวียดนามหรือลาวแหล่งข้อมูลกลับกลายเป็นแหล่งของวิทยุเป็นแหล่งสำคัญมากกว่าโทรทัศน์หรือสื่ออื่นๆ Okay. All right, then the final major area that we're looking at were the aspirations that students have or the way in which they think about what issues are important in terms of ASEAN action or ASEAN integration. So first of all, we asked them about which aspects of integration and cooperation do they feel are the most important, and we asked them again we used a framework across all of the questions of whether give them statements and whether they strongly agree, disagree, or strongly disagree. The first thing to say is that when we ask them about what things are important in terms of integration across the board, except for Myanmar, the students they all think these are all important, right? So there was very few people said they disagree with any of these being important. Again, except for Myanmar, where that's again a place where the skepticism about ASEAN really showed through. But then, if you looked at the things that we asked them about, and you looked at which they would strongly agree with, right? They came out ranked in this order here: economic cooperation, tourism, development assistance, and educational exchange being the most important things. And I think that this reflects the idea of ASEAN as a marketplace, right? I mean, ASEAN is a place for economic integration, that economic issues are
of the most important to the students across the board. The less important things, number 5, was security and military cooperation, and that was also quite different across different countries. And then sports, cultural exchange, and political cooperation. So this is also interesting in that, you know, ASEAN started as a place for political and security cooperation, right? As opposed to really economic cooperation. Whereas nowadays, I think economic cooperation has really become the most important salient thing about ASEAN and the future of ASEAN to most, well, certainly to the students that we surveyed here. In terms of the issues that they thought ASEAN should address, again, these tended to be economic. Poverty reduction, educational exchange, and science and technology were the 3 most important things. Natural resource and environmental management was important, but more moderately so. And they put the least importance, you know, again, sadly for some of us, but this is their perception, the least importance was on things like cultural preservation or the promotion of culture. They didn't see that as important as poverty, education, more economic issues. There was also some interesting notable variations across countries in the region, right? Health and disease control, these were all issues which were not the same everywhere. Health and disease control was of very high importance to particular countries, and these were Brunei, Malaysia, and Singapore, and very low importance to Vietnam and Cambodia and some other countries. I think this is interpretable in terms of those countries which see themselves as potentially the victims of health and disease issues crossing the borders into them, right, are very concerned about this. Countries that don't see other people coming in or don't see the diseases coming in or are already dealing with various diseases, bird flu, for example, right, don't see this as important. Science and development and technology, as I said, was very important throughout most of the region, although it was very low importance in Singapore. And this is related to something I'll talk about later on about how countries associate or dissociate with the region. But I think the problem here, the issue here is that many countries, Cambodia, Laos, Vietnam, maybe Thailand as well, see that cooperating with other countries can give them good benefits in developing science and technology. Where I think the view from Singapore is that, unfortunately, the view there is that there isn't so much to be gained interacting with the region, right? Maybe interacting with, I know at NUS, like Harvard, Yale, right? We want to interact with those people, right, to get more science and technology knowledge, but interacting with Thailand or Laos or Cambodia isn't going to do that for us, right? Then the final one, again, disaster prevention relief would tend to be, and also regional identity and solidarity, those tend to be quite variable across countries, and I think it depended on the country and how they saw those as being beneficial and important to their own countries, right? Okay, so yeah. ในแบบสอบถามเรานะคะเราก็จะมีให้เด็กเรียนลำดับว่าถ้าเกิดเขาเลือกเป็นลำดับที่1คือเขาคิดว่าสำคัญที่สุดในด้านความร่วมมือในลำดับสุดท้ายคือลำดับที่8คือสำคัญน้อยที่สุดในกรณีนี้ผลการวิจัยก็ออกมาว่าความร่วมมือที่นักศึกษามองว่าสำคัญที่สุดคือความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจพออันดับที่2ก็ยังคงใกล้ชิดกับความร่วมมือด้านเศรษฐกิจคือในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็ในอันดับที่3ในเรื่องของการพัฒนาประเทศเขาทางด้านโครงสร้างประเทศอะไรเงี้ยนะคะที่สำคัญที่จะต้องมีทีนี้อันดับท้ายๆที่นักศึกษายังมองว่าไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่หรอกเกี่ยวกับความร่วมมือเอาไว้ก่อนได้ในกรณีนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองความรู้ทางด้านการเมืองนะคะนักศึกษาในกรณีนี้อาจจะคิดว่ามันมีความแตกต่างหลากหลายหรือว่าณขณะนั้นก็ไม่ได้เป็นประเด็นที่สำคัญในกรณีที่เรามองว่าแล้วปัญหาความร่วมมือพวกนี้ควรจะเจาะจงไปที่การแก้ไขปัญหาร่วมอะไรของภูมิภาคในกลุ่มประเทศอาเซียนแน่นอนเลยอันดับ1ต้องการแก้ไขปัญหาเรื่องความยากจนของภูมิภาคเราอันดับ2ที่นักศึกษาอยากเห็นก็คือการแลกเปลี่ยนที่มากับเรื่องของการศึกษานะคะแล้วก็การพัฒนาระดับ
ของการศึกษาของเขาให้มีคุณภาพมากกว่าเดิมลำดับต่อมาที่เราเห็นก็ในเรื่องของการดูการพัฒนาทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีให้ดีขึ้นอันนี้ก็คือ3ลำดับที่สำคัญมากในมุมมองของนักศึกษาส่วนปานกลางนะคะในกรณีนี้ก็คือการบริหารจัดการในกลุ่มประเทศสมาชิกเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาตินะคะแล้วก็น้อยที่สุดที่ทำให้อาจารย์อีริกเสียใจเมื่อกี้นะคะก็คือในเรื่องของการที่เราอนุรักษ์ไว้หรือประชาสัมพันธ์สิ่งที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมทีนี้เมื่อเราเจาะจงไปในแต่ละประเทศดูความแตกต่างเราก็จะเห็นว่ามันน่าสนใจนะในกลุ่มประเทศที่เป็นบรูไนมาเลเซียสิงคโปร์นักศึกษาของเขามักจะมองว่าเขากลัวที่สุดเลยกับการที่คนต่างชาตินำพาโรคใหม่ๆเข้ามาในประเทศเขานะคะในขณะเดียวกันกลุ่มที่ไม่กลัวหรือไม่ได้มีความหวาดระแวงเรื่องนี้กับกลายเป็นประเทศเวียดนามและกัมพูชานะคะนี่ต้องไปคิดกันเอาเองว่าทำไมนะแล้วอันที่สองก็คือว่ากลุ่มจริงๆแล้วไม่ใช่กลุ่มเลยอะประเทศนะคะประเทศสิงคโปร์จะมองว่านักศึกษาจะมองว่าเขาไม่ค่อยสนใจหรอกเรื่องวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจริงๆแล้วเป็นเรื่องของการที่ประเทศเขาพัฒนาไปได้สูงแล้วดังนั้นในส่วนของภูมิภาคเขาไม่เห็นว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นมากแล้วก็ลักษณะสุดท้ายที่เรารู้สึกว่ามันขึ้นมาในความถี่เราพูดถึงเรื่องของการป้องกันภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะในภูมิภาคก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่นักศึกษาตอบกันมาOkay, so the final thing, or the next to last thing, is to just quickly go through a few national summaries. I'll just go through these, and then Shilani can reiterate in Thai. So what we found was in Brunei, the students' knowledge about the region is quite good. The attitudes in Brunei were generally positive, although maybe some were ranging more towards ambivalence, right? And Brunei also, in terms of the perception of others toward the region, Brunei remains probably the least known of the countries, right? The one that people tended to forget when they were listing the ASEAN countries, right? In Cambodia, as I mentioned before, students were among the strongest of the ASEAN enthusiasts. In terms of the objective knowledge of ASEAN, it was good, but it wasn't quite so high. In Indonesia, you had generally positive attitudes towards the region. Generally, the responses tend to be in the mid-range of all the responses throughout the region. Positive attitudes, not super ASEAN enthusiasts, but not skeptical or ambivalent. There were some indications in the salience and other respects that there's an affinity towards sort of the Malay Muslim neighbor countries, but not to the exclusion of the rest of the region. Laos, again, was one of the strongest ASEAN enthusiasts, and here, as compared to Cambodia, there was also really a strong body of objective knowledge about ASEAN. They really knew a lot about ASEAN. Again, I think, especially in 2007, if you think about that time and what had happened in, say, the 5 or so years before that, Laos had been a new member. There had been a lot of activities around like the ASEAN Summit in Vientiane and so forth. So I think there had been a lot of communication and education about ASEAN in Laos at the time. In Malaysia, you found, again, generally positive attitudes, some ambivalence, but overall kind of in the mid-range of regional attitudes. For Myanmar, as I already mentioned, there was this interesting bimodal distribution, meaning there were two sets of distinct attitudes. Some people who were generally positive, but then another group who were ASEAN skeptics. There's also, relative to the rest of the region, a relative weakness in terms of objective knowledge about ASEAN. The Philippines, you had a combination of actually somewhat less objective knowledge about the region, but quite a positive attitude towards it. So not kind of knowing enough, not having quite as strong an orientation towards ASEAN, but yet feeling very positive about the association, about the region. Singapore, as I mentioned, wasn't skeptical, but there's clearly among the Singapore students a kind of ambivalence about ASEAN, not a strong positive
feeling about it, certainly not enthusiasm. And also, Singapore students were the ones who were least likely to see their own country and themselves as members of ASEAN, as part of ASEAN, tended to have kind of below average knowledge about ASEAN. Again, you know, Singapore supposedly has great schools and great universities, but they don't know about their own region. You know, it's my fault. I teach there, so. You know. But they see a benefit to being a member of ASEAN, right? So, and again, Singapore from the outside, right? Again, Singapore sort of shines through as this like place to go for travel to work and so forth. In Thailand, again, generally very positive attitudes about the region, a somewhat strong but kind of uneven knowledge about the region as well, right? Again, I think if we redo that survey, I think it'll be interesting and maybe different because of the, I've seen it, you've probably all seen it. There's been a lot of talk, a lot of education about ASEAN here in the last 2 or 3 years, right? It's everywhere. I find it crazy. I go around like to Nong Khai and there's like ASEAN flags everywhere. Okay, and then finally in Vietnam, right, again, one of the 3 countries that were among the strongest ASEAN enthusiasms, pretty strong objective knowledge about ASEAN. And another thing was interesting, there's some indication in the survey that, of course, it remains that, you know, Singapore, Malaysia, Thailand, they're seen as, and they are objectively, you know, the most economically powerful countries, you know, the most developed countries and so forth. And so in that sense, there's a kind of attention to those countries. But you could actually see in some senses in the survey the way in which Vietnam was rising in people's consciousness. I think that there was some sense of the students, you know, in terms of it coming up in a place that people wanted to travel to, a place that people maybe might want to go to work in, and so forth, that it wasn't near Singapore, Malaysia, Thailand in terms of people's consciousness. So you could see a kind of rising consciousness throughout the region of Vietnam on the rise, which I expect will continue apace.